o le taimi e tutupu ai whalevelave, o le taimi nai te vaai ai le whakarikari paolo ai, kai ngange a o siki ngā pai aku ia walawa ngā rui whakosoange songa se ia ngale e suru aisi whawhinge walawa ngā ruenga ringi asu saulo e malolo ai a o lo le kupu whalvelave kako kari o le kako kasirea kako paolo le whakari longo winga o le paolo i le whasamoa o le tua i ngā malu fo i lea e o maima siapo o maima tonga o maima kupe o mea umalawa e au mai o le kaimire ngā e whakingo ai le pe e sua malia ai le winga o le paolo i tu tonu o le anga nuku whasamoa. Ka oko ia ingu umau ma ka punga o le vai o kausala. Sa mo o iai le kapau o le ala kaua. Le paange i kua foia ka aka o le kamo sa mo na ngalo le ngeia fiafi. Ai faa e le mua fale sa fo lau o le kala le lei. Ua sa kaumake fa mea kai. Pe kele alunga pe kele alalo. Pe kula pe kua i papa. Le ngeia fiafi lo kou soifua mo so mako wola. Ai fa kai le ang le lei fa soa le kua. Ilonga au kausi. Ua ka kou maua mai ai le ngeia fiafi maka ngofie fa popo lo kou soifua ma se ola le porkalame. O pa ia Samoa, o le polkala, o le fale kulukulu i kau, wa so ka iao. E le aia se kau kainga ke koe, ka fale inga kainga sua o Samoa. Ua ka oko a o se ala ua o pa ia Samoa. Ua whainga ka, o oe o le fale kulukulu i kau, so ka iao. Io le au fai ngā luenga ko kofi a lea kua. Lo whau ko kawhea. Ua le kala inga o le whi au ma le ngā luenga o le kala le lei i kue fia o le ke lope. Whakalo whaku le por kalame o le vau filifili o sa moe le ngei ku la fiafi. Ia lo whangia e lea kua i uku pupu per ko whawha lea kua ua whaiva maki uke pei o ngā masangiai. Le ngei ku la fiafi o lea o le a fola le lau ie, a kala le lau fala, o le vau filifili o Samoa, ia walanga whaasoa e lunga o le polo kalame, masangi ai i aso lua kai kasi. O le kakalo Samoa, ngei a fiafi le whaasoa whaakamali, o le whaukaukanga whaafale o polo, ia alofangia le kako polo kalame. Maua se ai o le por kalame le ngeia fiafi. Ia lo fangia foi e lea kua. Sunga ia kaiko lo kai soa le por kalame le ngeia fiafi. O le mako kala lea. A kalo whaku lo. Ko whalo fpo. Ya, malo kalai. Sa vai lo po lo kalai ngara voenga. Pa fonga manino foi le. Tatu tunu e kusa mal fusanga manga i ringe e fiafi. Ya, maror soi fo mungia. Langi mai lo ko fa. Ka ko ia ka ko po kala me ia tero. Ya, ele mo so ka inga male ko fa tu ia tu pe le fiafi. Ya, como e lope ke wa au mai skaimi. Ya, le ai fo ia e manatu e au lia vai es fo pe a kal sui fo me ola. Ya, maror ka wa kai, maror la vai. Iu ke foi fe au mga ruenga o ngei aso wa. La malam fai fo ngei vai aso. Am kang o ngei vai aso. Anga ku foi le. Mai o ngā ruenga ngei fiafi ka ko ngoi. Mai se tu no fafo ka ko ngoi sa mo ia mai se foi ngei ko ngoro ka ko ngofo ma mo wai. Malor maloi ka ro fo le. Yo mo ko ka langi a kai ko ka ka ko por kalame. So fo muia. Alo papai lo po ta wasa mai au sia mai atu no mau ia mau lama le kali mau aku mo le lenga ya le moenga mai malo ya papai o le sisilantu le moenga ia ke pa solo nga ki ke le pa solo nga makua ia malo le soifua langi mama ia ai alo yo lo faiva ia ka po ia ku mo ia por pa solo malo le tunu mo so lo pinga lo wale tunu mo ngang pa lo alo mai malo po
Atai. Io e kako whapenga. E ui lava foi ngā ua whare kongur ka alonga ar kako au. Ia so ia. Koe oso ai bōre la. Ia kako whai upur ngā. Ia aile i kala ingar kako por kalame nge fiafi lufi po. Ia masalo foi o e sila fia o lo i New Zealand eile. Singa ngase ar kako pari mia. A fea i kako por kalame. Nge ia fiafi e kau inga mako whaasopo leo nungiu i unga kaula palapa. Ia ua foi lo maua kala lo whakafe kawhea ai i New Zealand ei. Ia le apulu i kofanga po le whalaefo foi le fionga le pāle mia o kako wakangu. Ia kako kau whai kakalo. Kaulu koe maua se lao le lei. Ia koe kaliu wai Samoa. Ia ua kofi makiu ke ua vala au ingai. Ia lo uloe whai ma polo ma whafonga le Port Kalame o le wau filifili o Samoa. Ai lofi po e kako whaasolo, kako whai ma kako anga pēa pe o kako Port Kalame. Se kaimi o kako uole i ngafa ma whai a pe o ngai ei ni masangi ei fo i Port Kalame. Ar kako Port Kalame le vai aso lenga ko ngai aku ngei. Ia ngai ei kuskusinga ngau vai aku ai lunga le kaimi o kako Port Kalame. I paolo iang kako kaua. E ila le kuskusinga ngā kaua ia o ngā whapea mai. Po fea e mafua mai e le upu lea o le paolo. Po fea e whangau mai ei waku le whaafonga mai a Samoa. O le ikula lea lofi po e kako kalkalangoi, kalkalangoi ai. A whai fo se kaimi pale mai le sao le lenga ia kui pea. Ia kalkalangoi. Ia wa le upu leo le paolo. Le sa kako kalangoi le vai aso nga kua kungai i le paolo ku, ia ma le paolo le kausia li. Ia akuskusinga nga vai a kua i komengi lunga le Port Kalame nga ua fo le fale koe makamakai. O i kuskusinga e whapea ngā, po whea mafua mai ai le upu leo le paolo. Ia, mai sofinga ngalo, ia ua ma lesi ku, ia o kako kapua inga foi lea e pei o nga masangi ai. Kapua inga i paolo ku, ma me whapea. Ia le, o fua ele fale whamasingo. Ia le o kou sila fia, ia, o iei foi kapua inga. Wa pei o nga kako vai ai. Ia, mai sofinga ngalo le ka kalango mo i paolo. Ia ka kalame whaasolo ai lea waku le whaafong kapua ia Samoa. Aloha tai, vai. Ya, ako ngwe o se kaoso or kako Port Kalame nei fiafi. Ali. Malo hoi le whauka i lau kalainga. Ma kako mkaupu nge fiafi wa mea hui au no toi tere noa. Moi hoi sa iengi si aso ia o aso ke o lewa. Ali. Ya, le nei vai tau e peia o le paolo. E mafua o ke leo malama se ao pe o ke leo inoa foi pe isi kala e mafua ai e pe leo pu masani ale pe o nga e silsila ma e whaafonga le voi whaafonga mai le tunu. Ia o le paolo se mea voi le o malu. Se mea voi le o se aka wala foi o paolo ai se mea. A wha pe suru mai le la ia. Masani ang wha pe ko inga wakui o le paolo la le lalu le uru la le paolo e. Ma ngai e maruma. Ma le leilo ko sa fa e pe ka mafua mai lo pe ka mafua mai lo fa faingo fio Paulo se mea e malu e malu ma ka ngo fie ia e pe la le ia o ka ko afu ia ka ko ho ye ila fo fikalainga ia mana fo i vai ia inga ka ko kai ko ruo ia o ka wa ka ko Paulo ia pei fo lele o se whaamanu marunga fo lele o se manu. E manu waile ainga. Ele le iala le manu e ole whaiangi a mio e le kalwhea ngai matai. Pei ole mea ngā ia whape ngā fo i wharikua makaus. E mau paolo i fo i le kupao ori. Ia e ka uaka kou. Ka uala kou maka kou paolo. Ia e pei e mafua mai le upu ngā e pei fo lele o le manu. Se fa manu o se manu oile le manu oi se kangaka i lalo se mea o lae e a suruia le la o lae manu i lalo le uru se kulou le whaafonga mai le tuno e peila ua ave i le au whaiava ma le au ngofokange
o Paolo e o la ko e malu ai ainga ia wa ke le anga fa punga le ia wa e la ule fa so ma la ule kilo le fa ingo fio le upu vanga na wa ese fina ngalo tato watu no ia masofo fina ngalo maso manatu ia ai la fo pe vai kele fa fo mai le tato watu no e fa so mai le upu le ia wa kele a fo isi upu e kai wing kusa mai le upu le ia o fo no si ya o fa mo se ala i maro se kau pinga afa ya mangi o ka kala ngoi ngai upu ye wa afa so mai fu le tu ya ye ka o ko ile ai i va inga le mo mo o ka po inga le wa le sa ka ko kala ngoi ka po inga madiu sa ka ko kala ngoi lo la sai fu kala wa sa fa longo fu kasi po kala mes kasi o tamali in ngai kaya ia o mga upu sa ka ko kalango ai vai aso vai e hui o ka po ingai madiu ia le ka kele i fale vai maunga mare ma fale aka ia pe o ngai fongua sa loko ngai ngai le o fongua kau lenga nui ko kongo o afo yo fio anga pe o le le ia ai ka o sa ka po kalama Paulo ia ka so poila ia ka po inga le o fa singo ma me ha pena manga ia e ka ua ma ngai fa tu manat fina ngalo tato tu ia se vai inga le vai mo le ka ko po kala me ne fiad ai ane fa fo mai le tu ai fa kalo vakule ko fan ko ia ku pe o le wa oi ia ko penga mai no sa o ka fiu sa ve u fa malulua ia a o sa ve wa le lava o le ngu a pepe o le o e fa skai malor se fua lo poma klenga ya vai male malor se fua fa malulua kwa si u fa le kon fo ia fe so ka ingo o fiu sa ve solo ia ale o sa ve wa le u fa nga ku ke fo ya malo o me siria fa kai o le o ka mo mai ia wa e fai la usala pe a fa pe kere o ka ko kala me le fia firge ai se kai mo vini mai o malo so ia malo sa e pisi ya o malo nga le kalsia kalova uso kalova lo vako mamalu fa le akungu ko fa prepare ya langa wa se o le la vai e kau le anga kalango mas ko kalango o le kau fale ko wa so ka inga mai e fai ama e le mele pi e viri mai pe a o le fai mas ya si mas ko ngo lungi ma fisili mai a o pe ke le ko ya le singa wa ko pale fiafi ya la kalo fa ko fa ku pe ya malo lava malo faftai le un moenga se wa lo foi le upu foi le ku wa kalelonga o mia ka ia o ma ko venga i le un moenga msale aula ya lo fafkai ya al nga foi sa pe o le aka ko eva ku fa wa mo palaudi ya ai so ia langa le foi wa ka fa longa ku nga ko malanga mai ko ingai ya fo ile pulenge ma kumwa ya o nga paulava o le winga le soifuanga e fa penga a le o mo nga i lao yo o mo fo si fa si pisi sa ia i fa malulu ko ka ko por kalame le pe yo nga mo mai ku pe le wa makanga fa kalangor ka ko por kalame sa lo foi le nga o mai la fa fonga mai sa mo le ka u por lava ya so ia langi si sa ia kuskusinga i lunga o kako por kalame sa fai kau iai ia o le upu le o le Paolo mo le Paolo mo le po fe ma fua ia vang foi po fe fanga o mai le upu le o le Paolo o kau osinge ia sa mo ia ba lenga iai mo fa langinga manga ia fa me o le ala i malo lenga sa ngo kala iai ku ia po le kau penga afa ia mo ia sa fa so leva kala mai lo wak pong pong
Tawa E e a hoi lea foi. ku kasi fai vo piri. Ia, e te lua sila fia foi o lua toi ina. A tanto wo i usunga e se fulua le tuia ana, tamale langi. Ali. O usunga e foi e se fulua le lilo maiava. Ali. O mea na e ta ua o malua papa. Ali. Wa e alanga o e sue. E alanga o le fale polu e sue. Ia, so ia e ia leisi na tula fa fale polu ia o le manava o le fale polu ia mawangi o la kosiapo. Ia lavangi o la kosiapo. Ali. Ia o le upu na le atunu ina aso. Ali. Ai o upu na sa ta'u ai, ma ta'u ai e o mai lava i le aso. O le paolo. O lo kako, o lo kako suli foi lea e ta'ua o le suli tupea ea. Ia, e pei o le suli na o e fai mai te tonu o le ainga, e awala mai i maftanga fa, no, o maftanga i o fai poiponga ma, io. Ia, kako o le nganga sa o whaingo fiai, o e fai a vā ma ngofokangi mai kukongo le ainga. O le upu e ka uai, o ngi paolo. A kukulo le loloko. Ia, o nga, o ingoa nga e wha makala ai le winga paolo lea. O le malua papa, o lo malua papa o ke kiwa i a Samoa. O me mawalunga ai, wa sila i te tonu o le natulo o sunga nei. Po le ala o wala na whai ai. Ai o sunga e ala o na usu i e elu ne taua. La e tilo i loa e whalu polu i nga teimina na whaia nge whaiva ka whio lai, ka whiwhi ngā whalu polu. Nga whaia ngā mea nā aso se tulo. E wha mua mai luma le sotanga. Le sotanga tau tupu, le sotanga e a, ma sotanga e a, ma kaule o le malua pampa, o ke malua i kue fia o Samoa. Walanga o le paolo aia o kako malmalama. O le paolo. O si paolo foi lea, o si lafo ia ale. Ale la ua ngase ia i le paolo. O na malua i le o ingae. Pei o le sami. E whaamatala le teimi e sawa e whaatalitali tautai o le vasa. I le teimi e tō ai le fale e tau o le fale o tautai. O le fale o tautai. O le paolo e whaamoe i le ao. A le ai la se ao. Ia. O se kaukai maa whakia kele lea kaukai pe a whai. Wae, e suru whai ai. O le mea e suru whai ai. Ia. Ke le lola penga whaase ea i ko i inga po le nganga i inga kaimi. Ngā i a inga, malea a inga. Au mai lau ko. O le mako kama, o le kupu, o le a. Ia, ka kia ia le whamta. Ai pei o ina o te loa. O le teimi e te tupu ai whaalewe lave. O le teimi na e te waai ai le. Whakarikali paolo ai. Kai ngange a o siki ngā e. Pai aku iei, walawa ngā rui whakosoange songa se ia ngale e suru oisi whawhinge, walawa ngā rui ngoringi asu, saulo e malolo. Ai a o lo le kupu whaalewe lave. Kako kari o le kako, kasirea kako paolo le whakari. Longo winga, o le paolo i le whasamoa. O le tua inga malu fo lea e o maima siapo, e o maima tonga, o maima kupe, o mea umalava e o mai, o le kaimire ngā e whakingo ai le e PIS, e sua malia ai le winga o le paolo, i te tono o le anga nuku wha Samoa. O le kaimire le foi la kako ke va ai ai whalewela. Wo iere ko inga o paolo uma, a wo ia le wha ingo, foi le ko inga, o ai le paolo kua li ia o kuai i suafa ma le ko inga vai le o le paolo kunga o le kako waso seikulo ia o kau ai a umai fo i kua ngai koe sila le ia wa ele ia la si vafinge fai la kulo ko pe mes kako suaki i si ke vo feala umai si finge la ngai tanga moya ai a o lo i fale me lave manu lo
fa mau moe lo le malu a papa le o le ai e o mai le paolo ma me kele ai fa ile la ko fa la ve so songi ala ko ai o ainga fo I tawolo le ele no futa mal le fa moe o aso ia ku mai ku wak o le osinga paolo nga e fa pengale winga ole a fa ye malu ya o lo malu a papa kango fo ila o e ke u ia le fa ia le se afu o lo malu a papa o e ma wolunga walang ao mai ia wole ko fa ye ngi aso a aso ia a mai se paolo e o mai ingu mo e manga ole ainga se fe lo mo le ngu se fa le uso le ngu wa le melga ole winga malu a papa le nga ole paolo le winga paolo le na ole ainga fai mai ole o mai kala se siapo a walingu nga o ka apelo le ko malo que fai ako e makakia lo paolo ese le malo paolo na upuanga ka malo paolo malo le silsila ile kua balong wa uma ya ola ulea fa matalanga fa la tele ole malua papalea ole paolo lea ole tangata ke malua ya mal fa lo lava na lo fa kai ku pe ma le po mo fa so malamba wa lo kai ka foi vai ya fa kai ya ngai ko inga sala ko ama kainga le faunga ngai upu ka ko ke feola ia le upu lea sau kilo foi le ia ile I polo wa fa la velave ma sa ngon ka ko faia e pe o se maku pala po se nganga ko wa le upu masangia nga fa pe foi le e ma maluar kenga o longo ko lua pe a fa pe ia ko lua o kenga ke kilo la ia ile ngofo ai o kama malonga kua fafinge ko kongo le ainga ia le va kapuia e fa keke nga ka aola nga pale mai nga ka aola nga pale mai nga ka ese ua pe wa sau se fai va ku ia le so ka ku polo ia o inga o le va le o kua fafinge male malonga kua ngange e fa pe foi le fa keke nga ka o lo va I polo o lo fa lo finge o lo fa lo foi le kange lo ko lo malu ai lo ko finge I laka ikale ka foi ka foi le le me pe ma fu ai sa le pa le malu ai a kilo la upa lo ma como ko inga se ma malu ar kenge o lo ia o ila ile kalainga ku pe ma lo po wa ke soifuangi mo volangi ia voleva nga ia le upu lea o le foi ia ma o isi upu ia o le kaupenga afa ia nga si ia sa kako fasoa foi le si vai kaimi ia upu mai e fakusa nga I polo o se mea nga le o fa pea ia o se maku pala foi le avis ka nga ka fai mai ko kongo o le ainga se ainga o foi la si le pe a ke ua si pe o ngai ku pe o si ia fa pe o ia o le polo o kauseli o le polo ku le o mai se kilo foi le mea sa mau polo ai ile kausingei ia po le kaulele ngai al piku singa nga ola foi ku peale le upule kaupenga afa saka ku kala ngoa foi le si vai kaule le upule le kaupenga afa ia wa le fa ia foi man tu foi ele kaupenga afa ele kaupenga fala ia o me la vai au mai upu foi ole o upu le nga nu foi le kaimi folau le tunu ali e ma losi le la afa ia ai vai de la fala a vai de makangi on sisi leo le la fala a ma losi le matangi sisi le la afa ya e pe I o ingala mai ka mai ai o le kau penga afa o le tau penga afa o le o mea e la langa ai le la
o mea e whawai e ka upe le awha e whaka e iei ona mafuanga e whasaungi e mole whaunga o whale. O mea nai, o le mea nai tā wai le tā upe ngawha. Ia a wa whamakala e whale upolu ia. Ia le whaea ea lea i o tanto upolu. Malo? Alo? O le isi la kako ka upu awa, o le maangai o le kako kalongoanga. Ia o le ka whakoru foi lele wanga e kia lala i Australia lufipo. Ia lo lala i Samoa ia. Ia ko wha ia kui pea ia ngofongo wha ko ngengi usila. Ia peo leo a ko uma ia piko ngu o kako. Ia ma kako ilo mei e kukupu. O mea loe ma sangi o kukupu. Awalo mo whale vela me whaisi malolosi o lua au le kapi ai kau. Le ka mfai ku lama mako e ko ke va ia e kawa ia le manu se kai ia male ko do fi po ma ku pe ai ka ko men ku me lava ya so mo kapo inga kapo inga foi le masangi nga lui polo ku ia fa pe foi la va ia foi la le kai mio le makanga ka usanga ngai sa nga sa mo fa msingonga foi ma ko sa ia ia uma mai fa msingonga pe ko kolu e ngai ko inga ngai ele inka ka ma ku masalo e ma ku ai ka ko va ku le fa fonga anga sa mo ia le ku ku fa fo I ma ka po ia ku fa msingonga ole o ma ko ia ole aso lu finga ngalo I le ku langa e o lo wa talitonunga o lo talitonunga na ala o na fatali atu to inana langa e o le fisiliale la ko ke lo o le fam singong o le maka upu o le maka upu maka uku le fam o suafala o suafa makuiva sa kuiva lu le lei o le ala na e watu e watu e fa malu mea vanga nala le Samoa no ua paofia la kuaiai la tutapu fai vaenga ia o tele aya ina le na vaenga ai o te talitonu la pe iai lava le tapu anu ina mea ia e le mwhai unga le wako o lanto tapu inga la kongu ai le mwhai a unga ku ua le vavalo loa le mea ta ua o le tapua inga atu mua mapuri e le mawhai lava e le ai ase vave mawhai ngonga whai ai se manatu e mawhai ngau mai whafoso o nga lafo yengi upu mangia ai a lafo la ai le ai se mea e avea I le tapua inga ia ona kama ai ai ase ue mawhai nga whai ngā mea o le sa o le tonga le na ai o au ia o le alo ka inga ai ia e kakauanga uma ai fai pea langa e fai ngata o lai o mai e fai malu mea e le se o lako o le anga nu unga soifua e foi lako o lai ai o kako uma kako malama mai e le anga ngu e meka o le kapua inga e ele meka o le fale kapua sa fai nei le tu malo le mantu nu I sale mo se kulo fo I le fia na ia le tapu inga talia le leilanga o lai ko kongo le fai ngangu o ai ale ai ngai kupu ai e ia le tapu inga ai fa fonga fo lai upu ko inga ia kudas la ko ke alo ia langa o lai fa mamalu mea le nu e fei kai e ka fo I e ia nga kai fei kai mea a o la o le anga nuu a fai o lai fai mamaru. Ele o aku kapu ai fo le o le kuang ya mange e mai, le ai. E pae mamalu lama pe a fai ele o se lau ku. Ia a le ai se lau ku o le maliu. Ia e pae mamalu lama le kapu inga le fio. E il melengo o vai e ngi. Fa mamalu mea le atunu. Ia, o le ika lea kalangoa vai malofpo, o kai fo ila le mau ka wha masingo. O le mauta o le wha autu ngā tangi e Samoa. A le malamalama I le winga o le wha autu ngā tangi.
o sa ilole ai o ke kari kong la va ai ya ngai ko inga yo ko faisa la ko ka na ka ko ilo mai ai le makanga ile mga ka ko ile ma o ka ko vo pule le umi la unga mai e ka o fi ko ka ko a veloce se me fintal ta poi ya ai a fa ya ke musu o fa Fape o mai ngai ko inga e fale e lo ka ko pe ka wala awaku pe o pe la fo mai upu de ai a ele ya e o file mula ai ia e ile mana ile tapo inga na tunu banga ala kilo ka volele pe o leisi anga nuu o le anga nuu o Samoa alo ia au maile fio anga po ia fo kamali e faile la ko kaulanga ia kele ia yo kala kanga kele yo kala la fo ia ai ale to se ngaki o le taulanga ia ngai lolole ki kalo le e kalo le polo ia lua upu ai ia lua ku fai pel fa lo pe un masengi o lo ulea ter tonunga lo spo ma le ulmenga o lua foio o kula o le atunu o te lua sila ia i mea a o la ua ter tonunga po le mauta fa masino po o fea lava le mea ia i le tapua inga po se tu malo po se maliu po se fai puponga ai se tapua inga o le anga nuna inga nge ke wa fai ngisi fai puponga e ka fia uma menta u tonga po me o le anga nu ai se tapua inga that's the representation o le anga nu ole mamaru le na ia o e maki ki vai se fale vela ve fai ai tau ina fai o tanto fai assim na afulenga nu olenga nu e o atu ia ngai ko inga a ko wa ko le so a ko ku ya lava ngofo mfalo ngolong ia e pule la male fio anga ia le tapu le fio anga le ko fai ele si ka ku fale vela na me ai o fio anga la mai ala to i la un kilo a faisa o mokau a sau fa fo lai como a koska poi e fai asina afole tapo inga langa i te tau ona iai se mea e ave le tapo o le la koula unga fa afrikai ma le fa malola au mai e lengi upu fo i e kau fa se e le ungi upu fa maungu e te la unga loa o oe o le fale upolu e ke la unga so se mea e ke la unga ai e tau tala ma le mana e avatu le faiva fa fale upolu e faia e ka fongo le te fa fongo ye upu ele sawa mangi upu maula e mai upu maula lunga e fa mangi ngi e ai ma mai le fa malo ile alo faiva ile inga wakau le fa msingonga pea ya ai ia le taita lea tala no atu vai ma sale aula mana ele faso atu ia Pale me ale sa ka vai e te lo famsno e pa wale lave ole tangata voile sa ka fa ale ma ke ki vai ne ale le pa funga ma e ia wa kulo wa mangua lawo i ole le la fanga e ole famsno ale ole ka ko ile ainga e ongal famsno ai ka fa ale il ma ke ki ala ku le sipi ai ke wa ia ole au ngor fa mo o le aru i ori ngula e o male ku marola e ka po mai ai la ku i spi pa sa wa ma se no le o lo malua ora le ka ku fo ile e ka po inga fo ia anu i e fai wa le sa ka o e mai sia o lo wa fa fo mai fo e fa le vai monga mai fa le ata wa pe o ngu i le sa e ke le va enga le o le mele o ke ma o ke kilo i si e paulo kupe awa o le kaimia la ku mai le si e paulo ku e sa ku la unga kapo inga royale ale fa kari paulo
Ia e manga ia foi le ka ko kalkalonga ai wai kasi le vai ngolo sa ia ile ke leo o isi Paulo ku le fa le lave a la ko wa me fa a le fa malo a makapua a se upo ila nga ele me sa o makamakai ia ku lo wa le fionga ia ko le fo fa fisi ka o le ngo sa o sa fa ilonga swa fa foi le I fe fo la bi e ko sa kilo ia sa fa ngo foi la lo ia ku sa mau inga wa fala bela vel kai me si al Paulo ku o la ko wa fa iva ro filima o le o kapua pa wa le me o fa malo ar kai me la ku mo ye le fo le si al Paulo ku so ai se sa ku la un al kapua inga le fa ya la fa ka e ma ya nga ko wa le ka ko foi ku pe ala ngalesa ya mai so fina la ngalesa ma ko kala mo ai ile rua mai so karua langa le au ai la kala ngai le vai ngale bang e mai so fina ngalo le foi la ku kala ngai alu moenga o fai ku sabairo o le fa vai tas o le anganu ai se fainga lo le tal tonu kasi ya le fa vai la ai o le anganu a o fain se la langa ai fio anga e o mai lava wa tapena e fia ave se la to fa manuia man ko fo ye le o ku le ngue e fa le la unga le Paulo ku le ai ai o atu e ave le la to fa manuia ia na ku wala ye le ai lava la ko e uma lava ona o tanto e mai tau I le tu fo le fa pe o lai o ku su e mea o le upu la ye le nganu o le tapua ingale ale nu ale fio ai foi la fio anga la tote na tote faiti ti la lo fainga e ya la ko fai o le fa vai kasi o le nganu ai ese fio o tangata foi la tote fai ale avea le tapua ingale nu po le fale polu ile Paulo tu la ko ke lo le fali ma ongo upu lava mo fo la fa manguia lo fa manguia pa wala me ave la fa manguia e pe ya le me le fa ma foi le fa tau e fa le fa tau fa manguia lo le o e sa o le ile fa tau e fa pe ngale winga le tapo ingale no ai a lua kula le ngu ku ko le makua kala ya o kamala nga le fa le ele ngai me e o ai saula se fio anga malantu fainga se tu malo malantu fainga ai foi ai pauale o le mea a e loa ele fale polu le filio mena onga e loa le fai e ke loa lua tu fa pu vabe ave fa manu yanga ngo foi lalo yo yanga o malole yanga sa fa ye foi mako fa le lave il manto ua salimo il manto fa le ua fa e ma singa kaluai ma fa ele mako fa ya na mai le tapo inga le nu langa le nu e alo ia kele le lanto fa manuia ia me ai pinga nga kilo bo kilo le o le matai o le fesili anga ia ke au ngemia se anga nu ioe o le kali ioe ai pulale ngu ia le whainga la ko ka poing nga whaile mako wha alvela venga kula I mai le pau ave mo ia le wha mangu ia nga ai pule a lua kua ma le nga uka ala fo ma le whale kolo ia o nga wha ia le sa o loko le ka ngaka ia lua le so a ko wha ia la ko a ua umana ave le wha pupu ia o lo fianga le na o le iai o le anga nuu e fai ai ia fai ma le poto fai ia le lei fai ia mamalu ua le o aku foi le e manga o e fau ia o la ele ai o ke le karikongo o kaunga fau ele fioanga ma le lantu tapu i le taimi o le Paulo tu ai ave se lantu tapu inga fa manuia ia o le mea mamalu nga ia o la kai kale kalango na lo fa kai ku pe o foi fa so ia lo po mongi le
Ia whaukanga pe o ka oko ngei. Ai ese la mea malonga whakingonga. Walanga kalagoa I kapo inga ia masangi o ngā whai ia pia I whalwhamasingo. Sao lelf kalainga ia po. So se a inga lava si ile la ko ngase ia pia se ngase a malo ia pia ile. E ole ngu e kapo ai. E ole ngu e kapo ai le. O mea ngā sa ka kilo malai whai. E se maila walanga o kalagoa kulmea le langa o ngō vai le aso lea. Ole, ngai kapo inga le makongu. Ai la uri ngai ko koru ka ko ke makua vakul fa fonga nga samo. O le silali. Ya wa makau amaka mai faru penga o makongu. E makua le roa. Inga ua kau fai mai makau mai a kau long mu fraka vakul le kumalo. Ya o kako. Ese o kako fia le mele o se me fa pea. Ai paule me ia mamalu. Ia. Ia mamalu ma o nga fa kingo. O se me foi e mangai e kilo mal makamaka. Au kapo inga ia I Paulo ku. Ia wapi o le mea ngai o ia e whai mai o le laulau ku, kakai o mai kapo i le whakalepili Paulo ku. E umalonga ngō fwoi le olongi uma le laulau ku se maliu whapea kulora ia. Ko inga I lauri se o mai o whakalepili le Paulo ku o kapo i le lai unga le Paulo ku. Mea saka vai kai. Ia kai minge I wal kelo a fianga kai pi whailau mako. Ia wale ingi langi koe whai se vanga se whaalolonga pa lima kua e. Ia. E kua le malo, ka wosi leo le langi. Gisia. Ia le ai ngā o e mo moli apo o whele mea la e whaapoko ai se whale leo vaku. La e whaapoko ringa kai e ave ia le lako kau mafukanga se me whaapenga o se lako whai kapo. Ape o le kule whikala e lofi po. Ia o ia whai ama malu. Fai ia malo le mangaia ngā o kako ulanga le sila mai kauku pulanga lalo vawa. Ia por sao e leo le mea pole arko inga mea por kafao le si o lili wangi o lai fai whamasungonga kuku ai. Ia makala mai le umela kodu ka umarisi whamasungonga ko so ako leanga kapo iaku. Ia o le sai kei O la utilitilo le vaenga le vai atu stela yo o vai male malo. Ole e te taua o na matai tū le ele e matai o le fio anga lai o atu e whai tapu ai. O lātou te iloa le lei ia tangata o lai o mai e whai mamalu le lātou tapu ai ngalonu inga o lai ai te tonu. E tū mai fo ila ia e iloa atu lava e awa o ia e awala i le nu. Ai a whai ele ai se tapu ai nga le nu. E te tawana iei se matai o le tatu a inga po I tū fia o le whamasinonga. E mata I tū ina I lantou o lo oi. Po iei se tapu a inga. Wae sa oila. E ka umanga kongi le whapopoa I o le isi poku whamasingongu melakasi. Ai ko sau koe kongi I ai whekau ia ma le kofu mai whapoka kou alua koe lo nga. Ia. O te tilo lama o le anganu o na pau lava. Ona pau lava o le anganu. O I tūla ia e tate loa sai ai tangata I le anganu. Ai, o le mea whai ama malu. O I lantou fo I o lo whai al whai. Ia, e sa. Langa o le whale whaamasino. Langa e whainga tae o upu ia le antunu. E leo e le whainga songa. E leo e whale ata ma le whale vai maunga langa e. O ele sa o I lantou ia e. A whai e iei se tapu inga ina. Ia le fo. Ai ia whai ia mamalu. Whai ia lelei. Langa tātou te malamu. E ia ale o le whanua amalo na tapua whanua. Pe o upo le tunu. E whapea fo I tua sivi. E le ai se isi so ngā luaku so ngā pisa I o. Whai ale whale tāpua I o kuilangi mga mula ulu sei tu lou le. Ia I la wana puli. Ia o la ua lava e. After lai lava e avel tāpua inga e mamadua. E mamadua. Io. Ia o le taita lea so sone atu a sa o ai. Mata I tū le lei e tau ona tā pena le lei fo. I le ngā ngā waku foi le lei I kai ngā whapengale o ngā whakaru. Ai whai fo ina ia mamadu. Langa e iai isi e waku so ngā la fo upu. Ai ai a fio anga mai ngai waku ai. La ko ke whaalorngia. Esea.
e kaua ka penga uma i ai tangata e whai le whai mo le tāpua i tuia whai ia mamalu tā pena ia mamalu ia o le me tāua le na Alo. O le si foi me kaunga wa uska ngaka le ngi makai. E la kuma ua kula pepa uma. Ma e ke kele te. La kuma ua kula ko pepa uma ngana skala longa makai. E o ka ku le fa penga ua ka ko ke le fa ilonga inga nga me pe makai pe le makai. Saula. Ia ua. Ia, saula. Ai le mawhai o ku ua le ka ko ua ngue pe o masangi ai. Aluf po kala ka ko lainga le ua. Io e ile upule sa wala umai ko stas sa kilo le YouTube ka ko kala be awa ko e vai aso karuai ai le mari umai e vai al malo le upule o tongi pata ule ave ia la solo fina ngalo le upule o la ua fau kuanga va ai le fale le va ai le kala fa kong sheki nganga fa ye pili nga ko nga fa makala mai e kan kali pakale wingole le wingole toni pa taula le kala anga ole mea kupu mai ngai le kala le nga fa kong sheki nga kai ele ko inga nga pili mai ele pakale le lako le yo okay, fo ya wali le anga o kongi le si wali nga mo ali a ngo fama li pakam fo mai o la ko kama nga sawa i nga belole oh sorry ai ole upu tongi panta le ave o se mea ua tua ua tau nuu i sona tau nuu nga sa fa mo tau ne tau nuu le so kongi pa ka le ave pe o le kongi nga le pak alele wa fa o au le kua ile fa mo ma wa fa winga e foi ngai fa unga anai e kalesia le anka benga ngo vai ku nga fa ngi ko nga mela ngai winga ile wa tongi panta ule ave o fa ina o fa man fai o mal manuia ni si o tau mo fainga a esa sa ili le finangalo le tua ma o ngai fo le finangalo le tua ese lo fia lo ka ia ko kele ka kala ngo ile kua fia kala ngo ile kua io po fe ale kalesia a saula mai ke o la ke sa o mai le fe o le kua ese lo ka fia maka ia io malo ua mo ia lo fi po o ia kui pea sale aula e pe o le upu mafua onga whalongo inga i kei me whai o se mea whae ea whaafikai lea lofa ma lea lea kua lea wa kongi pā kau le ave le ngei aso ma wha moe moenga konga ia lea kau ke malamalama umarkala lea nga whai oi ia le paka i urkongia ia si la fia uma le kala konga ia sa o ia e kui pea maka alfa le iku nga fa makala uma mai apili le ka wana ulu e manga ia ya misalo wa zama lam fai vol ka ko fa so ala ko kle mo vai po ia ke ngal ka ko le kio o kala ka ko lainga pe kai ko kala ka ko lainga ia le wa ko ku ya kai ko Kalar kako lainga. Malo. Kako faso. Vai. O amai si to ina foi le o taito le sa ia ina ile le kio. O nala mai e soi fua mai ante kio. Langa ma ko le o ngofo ku ni ja mo kale ko va ia kula vai ante. Ele se kuli o vale a kupe a ta lofa tu le nga fa lo fa pongol maro ni ko no. La vai foi solo tino o mo soi fua manuia. Au tua matabela mai fo i lau ele na soi fua e ai ia vai mal malo ma los pomo bola e ai ia le lava e batu mato fato tuanga i lau trenga e le fato wina aua ko pole mai ka kia mai ia lava e molo malos ia le lava e molo malos se sui ai pa ngase kia ia se mangu mai la ko ai va te lewa ka ko fe lo le mantango fio le tu pe mai le uso vane trenga male tau
Ana Ia utala fia tātou laina. longo atu lo si fonga. Tai. Na utala tātou laina sa mole tunu pene tolu pitu tasi lima i tolu no mera. Ma ngai a ke fa so la to fa fonga mai. Ya ma tango pia lava ma. Ya mana tu lava e tana lasi sa moa ya fia mai ya. Kala mai la wa fa fonga fo te mali o lo tai matani i tātou proclame malangang fa lolo. Ai le ese bala au tami nei se ava ma lo poma. Dai vai malo. E le whaasoa le saununga o kako apio fōringa leo ke makamaka kuai onga o le ese o kapoinga le uso le ia masoe. Ia e mou ese a le a fo i le kaimi le whae o kanga e masangi ai. Kaimi o lo e ile au kari o kanga fo i le se maliu. Ia e masangi anga e mua mai a le ngu e kala le le laka mawhailonga mai o kanga aisi ngu ia. O le kaimila ngā ka o mai loa ia maua loa le maoka po le lau e whamauku ia le ka po inga le lau lauku. Ia leo mauku loa e kako wala au. Ia, karofa, kako wala au. Hello. Ia, karofa. Sia si mangia lau kalinga le moenga. Kaloa ko fa ia lo po. Ia, so fo ia. Se fo ile. Se kalinga le ngoa makua ia kutea. Malo le soifua. Mai lo suafa. Vamos o so alo le ngos ken foki. O so mangia so alo. Sia si mangia. Malo so alo. O le maua. Alo lama. Fonga ri pe o sui era o sui fonga ri so. Elo fo ia o lo kainor sama wa makanga saule. Que leo sama fo. Ya, malo so mangia, malo ko mo po kalame. Malo va so. Malo lava ma. Tango fiel po kalame ngia sia si falungo ia mali. Po amal mangingo ya de ko a ko merko sa se po. Karofa. E po le ko inga kama makua kama ia. Claro, le upule ole Paulo. Ia. Ya. Yang ngene fa so me ni kalenga le ngwa makua ya ku pe ayu su ko ia ku ya nga kama le. Ko fa pe fo ila wi nga o mu so ma ko ngo fo. Le upule ole Paulo nga bo mangingo ma ya lo ka ko nga ma le vinga. Paulo le ne mal wa. Le ala mo ko ma ko fo ile ka nga ka ka wo le. Le upule o le man ka mai ka ipole ia ai le peo ile nga maka mai nga fa we ko inga le upule ko o se me man Ia ia nga se fa tenga ku me fia ia ka ko upule le winga fo le ko ngi pa ka ave ia e ole me fa keke fo ya ka kalanga ko o ngai kalanga i wa uma ya sa i me ya ko fa mai sole so alo o ngai se le me ya o ka mo e kala la si io ya nga wo mai ilo mangi ngor kalanga ngi ya e pe ar kala fo le ka male nga alu sa do ala fa ko nga ia le ma wa nga isi ba nga fo inga le ngai esga ko afi anga fo ile vale asik ia ya te nga sa so ko nga ngi sia fi maka o lo vili ko ngai o ye sisi ngo ka ko la ya le sa ngo longo ko ka ko kalambi alo va kai so le mi si ho era po kalame mana ia ya pakai kai fa so ai lava mangia malo longo le fiasi ia kalofa sango mo lo wa Ya eu ko anu vai. Na no tatou laina. Tolu pitu ta silima i tolu numera na no laina. Vangora ka ko laina lu poma asiava. Ya. I medio le lau kuma i lau vanga kari Paulo foi i lumo. ia Va ko lenga e pisi nge i le mele ke mau Paulo i salimo. Ia. Me foi la ingo kamai. io okay ulo ia kai ko te silo fia fo ia ia la vale o le fa lo ale nu ia o le fa lo la vale nu i maliu ia ai e longa fo ia maliu la fo sil fia le nu ia banga na fo i wa
langia ia le fuafua ma le fagavā ia ona fatoa o le pe ona iai le tu'umālo fo'i ana nei o te le'i ai lai le taeao a o te va'ai atua o te va'ai atua o le au kali auala lava e iai lava le matai o le aiga e atofaina e talia le auala ia mai se o le fa'atalitali se'i kaugu aku le laulaukū o le gu ia o ga fako'a a makaleanga fa'asolo aku kama fo'i nga o so ila lo le piki apu ka vai ku o so le piki apu ma le fasilaungiu ia au mai a le anga no pe la titi pe kasi le laungiu la u mai a o le anga no o le fam ma mea o le mena o te tau e te awi ku e pe fai ki o nga ia ma fa pe o le ama le o wa ia o le mela mo le anga no e awange i ka mo fai langa a makalonga moa e ke fiwe i uma atu sa i mai leisi tupulanga i la loifo tatou se tulo a tatou whanau Iava leo e tako wala au as iava o ia lele Kalo whak o lo wavangoa ia malwhaarolo waku le porkalam mamanu Alofa sua. ia soifua tua kalofa malo lava ia wa kauku le moe lava a wa silingo ko si fofonga ia wa tabani vale ko ai lunga to soani ya ko foi la ko vasoa ia Alo. tai o ia lo sua ia amaga ko foi de ka mo wa kala penga ka ua ia wa so ia pesa fai ka wa i meu ka ko foi a ia le penga la ko ka male ia ana lo aku lo pa malanga pa fa ko tele ya nga soga ku ai lunga le uru ai ke wa pa o le uru nga ba mer ko ina ya ai ka te ka sa ona ka kala pe se a se va nga lo mai ka ika ya o ngi foi me o paulo ali ya pensa e wa ka o ave ngi vai ka mi o ngo basila fie e ainga e wa lo wa ka nga ka le paulo mali ela e pe a moanga ye ko nga selima ko ya o masi ro re nga nga vai kai mi do tio singo ainga ali e sa fa ko a fo ye le ya ina ko ta ku ro ko ye ko fa ka nga ya inga ya so ali ya ai fa kai ko ye vai kai ya le po nga ma wa ko mo ka po inga do fa msingo ali ya ori ngai vai kau ya wakama lava suafa ali ole me fai mali ya pe fo ko a se fo ka usanga ai kuwa mare ava fo le ai aro e ka po ai se suafa ya ga no le fa ga ba vai fa aro o ga ba ke ki ale fa ka ria ku dai na ya pa lo va ku po ka la ba fa kai ko la va mo alo fa ku po manguia po Kaisua. alo fatu sua fa tai lava i lau sunga tai le fa so fa alo ali Aso i foi. o le mako kua le mako ngu ku lo fipoma ku pe eu fa ingo fia ngai vai kau ia ingo fa le lave ma me se no mako foi ngu o aso ia ka ko foi nga ma ia ka ruanga nga ia ile me foi le fa ma venga le nga ya sa ia wa ka fa pe nga ku nga ia so mako ngu se vanga nga se fa lo longa po se le lima kua le malo yang ko ai lo le o ka wosi de langi o le mako ngu ma o ku i ngiu foi e ku i ngiu lo ia le fanga ngai lo le o la kele ia wala man ka ko vai foi le pe ngai fkalai ka ko vai le kele o wala si lo ngiu ma mali a wo le ku sa pe o aso ia ngai ai anaya ka lo lava fa stai o le mantou nu na pausi o si me fai no fa so ia i le mantou nu
I le fio ai o tomata ma salitongi. Ia. Ia, le O ua le ia kako whamama benga wala fo ina au. whai enisi o Siava. tua a. Siava le ua ia kako wala au. O ia, lele. Ia, karofa. Mo le wafua. Alofa kaiko, alofa sadeula. Ai, o pane mane fiafi. Malongia. Malo, alofa sadeukongi. Ko whaleaka le usau. Kalofa lava. Alofa, eu vai ser unha música que eu vai ia cuia, eu vai pisir kako TV. Ole mane e sale kongi. Sei vai mo kwala kwala le. Que no era pusa o iroma. La di foi le di. Ya maro se fo kai ko. Malo ngia. Ai, o ngia. O ngia i son e na ya, ono me ko fa so ko me yo ka poinga. Mo ko yo lang lang inga kinga lo sa de ko. To o me foi pika ke ta ka musu foi de yo ka makai foi kai ka. Te me no yo ko ka ma ya o i foi mo me e ya la fa so vale nga ya. Ai ke ti do ka ka ye de. O wele me yo fai fa msingo a me so ka po no mo mo malo e me me wa we so we ka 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 me ku so nga fai me ya ga sa le si ho ye mai ai ti so lo ko Yeah. Se fa ye ni me ai ma ni me ai so nga fai ni ka na pe da me ne ta ka la ye wa da nga ko ka ai ri me me Ioi. Da le ai de lo fa ta me la e do fai ka fai na ngi fa bleme oi na to kia ko ai on mene le fe do boy de mi fe sai ku vai wa pe yo saulama on mene ki ai oi de i meio ka po inga me lo kasi me ma san o me olo me ma san ai si mene ka vai on mene ka po inga ngo uma sa alfa so sa de ko e ka wan fa se le or ka po inga ile polo ko wai le fa pera ngu e per ka po ai le fa pera na ko to ma sa ole de la unha po yo ya na fa ma guia yo o yo ka ko lo po fa pesa de ko ni ya le si lo sa ole o nga ka fa lo nga vi so sa o sa ila mo ko mali la wa me no o fa mungia ku da la wa ya le si lo sa yo me o pu ye yo fa no le de con gunia ele fa yo de va o no fe a que fa mungia mai ya nga yo po ile al menos que le au de me le se canale al ka po inga ka wa fa se karkasi hu ai de va pela la wa ya que pero lo que yo ya pasó a curar poco kala me Alo, tai lungia. Tai ngia. Okay, karikongo ke fefe so nga faise upu kongo fonga va yusu. Langa ya. Apa wale ale me lungia. Ya lo vo sale kongi ele ke. Ai e banguia la nga muia. Vai aku to ko ya ru aku. Palo fa kai ko fa lo ku lo si fonga unia. Palo la ma. Program mo mo sa mo sa de ko. Ya. Ya ba. Pues por ya. Tai. Ya le ese para ahorita mine a moenga fa mo. Ole me lenga afkala e ulungia. Lo fo mo. E pe o le sa mako kalango le vason ke akungi. Ole polo lenga ngama le sa mako woi. Ole lauli. Kusol ko inga lauli ole alo salpo lauli. Nga avela lauli le fiafi le ko inga. Ya ke i vailele. Ia o kai au leo o mako usu aku fo ilele le polo. Ia o kapo inga sale o polo. Ia upu ia nga fikalai mai aile. Ko inga sa kumai. Ia o le fangua malonga kapo a fangua o le mau aku o le o ingei keipe o le melenga klai urungia. Ia e whapenga fo ilal ko kusa mau o i lauri ima. O salapo ia o le lupe whaalele a ale ngiu ma ngalo ia le fuanga ngar kula mai o
o kapoinga i e lua. Ia le foi o le kula me o kapoinga. Ia wa ke pisa kwa ia i foi le fai a ka kale un fongo un bolo ka ko. A ka kele i liu mai le aso wale fa mo e penga ia. Sa o le kala inga ia ungia o me fa penga ia se ma ngai ele. O se mea ka uma o se mea ma ngai ia fa ma maru mea. Ngai. Ole Paolo fo ia ole faliu polu e vele Paolo. Tasi le vaenga e tapena ia ilo na ainga. Ia ini nai vaenga e whapa ue whaanganga awa ina ne ia se tapo inga. Le la pe ngofkalai ia leo moe ngai le nei fo i. La na ia tapena ngantu i le la whianga ia i makuisa mauma koko fo i le laiku. Ia manga ia keli. E ka ke alua saungiungi e whapaungi vaenga awa ia le. O le whai vale ngā o le whale upolu ia manta ala na te avele tapena si. Mani tua fola inga e kasi ale mea lai alu uma ia ile le wha moi moi o le ainga. O le o le mea le tūtonu e le whale velape. Ia o upu fo ia mai le tapu a inga. Ia o le na e le mawhai awae mani tua fo. Pe a mai se wha manu ianga pele ai e le ai a se mea a whaina ai. Ia o upua e whai e le ai se isi e soonga ka pisa langa o le whangua malong ka o upunga e au mai. Ia e mana tua ka kele alua kua ka piri ka ke whaakulomo o le mea ngai alenga ka whaakulomo mua. Onga o le sa makapule le ele ma. O tato malao. Ia vale ia kako valao. Ia kalofa. Ngang whalol. Ia, whakarwa kula klainga le umanga. Lo klainga mo ko kaulangi kai ko. Hai. Ia mai. Klainga ia sa de ola. Alo soifua. Alo soifua mia. Se mai lo suafa ma ngai ka kalango wa mai lo suafa. Ma ngai ia ka ko kala. Ia. Kai o ke lo klainga le umanga o kalo le ko kala wa ko kala ni makango si. Oi, se kalo fatalo. Ia mai lo fingalo. Ia, ole maka o te o kalai fu e ngi sia sirko fa sol Paulo. E manga ia kelele de fa fo fa la inoa. Kala mai e maka o ponga ese angu u male fa inoa po ka po inoa. A kasi ale ole angu e te o fa mangi o mai fo fa ia ku o ke mako yo awai. Lo seni ar ko fu fa tenga o marco por kala me ka u. Ese la ya la o kalngoa ko uia le. Ele fala vela fo no o dia ele Paulo ko yitinei se fulu ka usanga kalwai te a. Le to anga fulo le fio mo fale assim. Ole winga la ukala ese. Onga ole maliu lo uso. O lo uso nga faya vai fale assim. Le alo le au pete. O suba fa toila le soafa le ainga nga faya vai. O le soafa o le au pete foi upo le au pete la ainga o lang faya va. Onga kalu mai nga faya va ka makulo. O va marco ti fase ko sanga ngo foi ale ainga. Ele ko ya losia. O mau ku po i ngo fo ko ye lo pete. La nga kula pare de. Al kama foi ka lo foi ye mangol me de ka lo ya. Onga usfongo le kama wo. O mako manga o marka ma wa mako so foi mako. Ia ai pe ka ia o kola ro mai so mako kama ile foi mako. Fa malo si le me o ngala ai. A mariu ka mai o le ngala fingava. Ai au pe mako o fe lo me ai. O mako o le ia esa o so mako kuma. Ele ku o la fole ai. Ia ma ko ke mala ma foi o wala nga te o kalongo. Wo lo nga ka ku ele. Ele ai.
fa pale fu ya ina so fa fa sia ele au te va wa so Yung mako fe ku ngai le awa de mako ke nga wa ko mako e onga ka nga ko wa pe yo me masang ya e mako ke manga ko ke fo long ko si malang fa nga mako fe fa nga ko wa fa nga ko le ile onga ku ala ro mai le mako ko ma ya mako ya e no fe ngo ko o mai ro ko so ma ko ke ma la mai fa pe nga le onga fa Nga mako wa gade o mako so ngi masang fu ye ya de ko si mana nga ngo ka penga ya a o mako ka penga mako o le mako polo o mi masang ya o ke le foi fa le fa sa mo sa te u ya la nga le mako a fa ngo fu ya ko si ya ma wo lunga le so lunga ko o mako so le ya nga mako pa penga le o fu ya wi ngo mako ka ngo me sa o mako wa no yang waktu ya oleh pu melanga ngu ye kan ni so tengah te ya la ngamago e se suya e se fanya bali ai ta ko ngo pu melanga ngu o sama ngamago ngai dei mo o me mako si mai mo yo ka si fo da lo mako wa na ye o ke kula i foi da so mo mai le la so mako si yo paulo ko ka ya la wo ko ngla ka ngoi me yo ka po ino o savaria ku ku fo lu ko lo ia ai ku la mai le ka po ino ale fioanga ia o le ala le foi a kuasa o ka di wa pe o me masangi ia o ku masangi ho ka po ino nga ko le asia ku lu sa ia nga ku la va la nga fa no ka da fioanga awanga Paka o mai fo yo la ko fo ia ila mo ko mo la ko i sa mo nga pe al me masang fo ka po ina fio ia ele i fo ia ko sa ka ia ko la i man makai yo la ai ko lo wa ia por sa ba ko la i me ko yo la ai ko nga va si o o nga langa e mafua e ese ke la ngonga wo fa la de fa mai ia makai yo la ai go o lo se uso o nga langa ele i lava si la fier ka po ina ia mako fa ya mako o nga langa o ngai de ku ya nga si si fo o ko fo la ya na si o nga fa la si ia ko lu ai e ila male ai ngo ma vai o mako o le ai ngo ka ma mako so ma u le ko kala o le ai ngo ma vai e ko si fo la fa ko ia Pero le anga nga nga fa la de fa mai ia me kai de se ia das. O nga langa nga ke o sa si fo ia ka po nga le ku la mai e ka fa la langa. Ia la ko ke de si da sia. E ui la nga fa pe. O kama le fa ia va ku yo. Ia alanga la lo ai nga ma fa. Ai o le langa le nga le lo kala ese me ya ko nga fa mangi mo ia. Ia la fa la fa ko le i to la ngo foi ko le aso o fa mga ko ye o ke fa alo ke el capo inga al fa ko lu la ai ka ki te io me si la ka mai la ko le ka ya ia ngo fa penga de mangingo au fa la mo malam la ma fo ye ia mo mo ko fo ye la fa fa ni capo ia ngo fa penga ro nga makal ma ko ia Alo. Por kalam ia nga mai inga ua mai o fa la lo le ya nga ngo un folo mo me o ka ko la mai la ko ya o ke o mo la ka po inga o ge ya de ko te ngo tar ngo ko ko ni o fa ma ave mo ye da fa lo ye ka po inga o ye ngo fo ya o ma ko yo la ngo ma ve e de ngi si fo i ka po inga de ia nga uma manga ia ma ko so ma ko ke ia ma ko lu o mai ko foi wole ka ape ka po ingo mai ko ma ko foi fari mama ko ko lu ma fa o ma le ia ma ko ma la mai foi ngai ko inga ale nga u fa o me lo ka ngo ni sia si va ko po io por kalam e de o se me le de so nga la fo mi o i se ka po e de o se le ali Lawa o ya le kula fale kula e fai de aso por kula fale mai se po
e kau puang ha li o makai fo I dia e mai awa e au le kau e au le pa e ai fo le kai ni ke ro e a ver ka po inga ta o le ni so o o e ya o sa ka o e ro ko fa ro fo la fo mai fo ni fo ai o mai lai fu ya o ta fa o le ku o va ko ta ko por kalam ya o le fa la kala o ni me o mo le ku fa kai ko por kalam ma ka o se o fa ma mo ia kala nga ya sia vai isa mo ya nga ta mo fa mai lo kamaro fa kai ke de nga por kalam ya ma ko ngi ko fa ang lo ko to mo ko se me nga ya wala nga I mo no ai no kuma ka de sia ya mo ke de por kalam ngi sia si ta kai lo yo nga ko to lagi ai ko to lang allo ye volpo allo te la chalo kala nga ta le la soy fu ya tai a soy foia Tato para muri na manangang paalo le muenga lo poma tu ipea la puatu e sto sa noanga po trenga muri tato tau ma vai manangang paalo ma no lava pale nepo allo fa tai ya sei pe como mosia o ya pa mai senga le ai monisila ya la focule lo sa se lua tu ipea ma ai vai o malo ona ua maua le tala ua ua le malo le fionga ia patea ni popo o le langia ale o muri vai mara lotoa ia fioai le taulangi man tua ia sa tuala la ta iai le poko aunga ma le mabalu i fale a ana ua masai le langi o ngaso ua ngau sa sa tuala o le fionga ia Patea ni popo sa vem plestende on mato e kalesia sa mo e ponsenpi o kilani ko le maloi le asona nafi lo mai mawo le wa moni ale upo le o kesiano e o mali liuto o mai mawoi a pengo le taua to mi fato tao le apo wa le tuone ia mai o e foi ne to e valawina ya patea e manuia la malanga manatu wa umon saunia o tanto tua le no fuanga tu mau le malo wa umon saunia mo tanto ya mamoli atu afa mai senga por kalaminei le va filio Samoa ya to fal tu ya tu pe va pe ol tala ya lo boeva ya le fionga tu te ulangi ya taito mo le tio la fiong ele le tua ia silia me no falo ia fa pe foi fa masenga ele telainga ia te vanga Paulo tuala o Palestina le kalesia le temidei consumpi ia ai mai se o manu te mali mo fai la uma fa tu am tosim sa am manu le kalesia katoliko sa moi consumpi ia fa pe foi le tai o mlaiola ali yo mai asimale laulau tai tele o tatu e kalesia Samoa ia ukilani ia mai se le mango le tuai tai o le kalesia ia mai se o le kalesia i Ponsonpi o le tala le mal fam talanga e manuia le fiasi allo afkai allo pea ia la fokuia ia fa o mai ka ko po kalambe le o la kausami o pololo ngi va so ngangile a fi pololo makaiao ia mai ka ko por kalambe lo fa lo tai e falo in fo ile finangalo o sale aula au te manetua le lei ia le fo I tamao le tunu ia ta na lu fo I mafata sia ile maftanga I malaiola ia manuia le fainga malanga ai ioe fa malulu aku sale aula ma le ulu moenga o pololo a ia Samoa le koe nga kawa inga pu e aka mau ko silsila ma ele mfain ko evakua I kafo leanga ko ke fia fa fain kau ko kula fongo e evakua ia mengi ia a wale mfai alang ko kalia wa ye wale mfain kalia nga vakuni pololo ia malili ala fakele aku aka la fakele akula va ka silsila ngi la ya o le foi
pe a ko ale lua ka sanga o ka ki ele isa e ko ke o mai ala fa ka ya ko ko ai ma ko kolo ele va pe ai ya ne fiafi faftai atasi ma le fa mai senga manganga fo yo e na vala ulia ile ne yaso ma fa kasia ku ya o le fionga sa fa ya ile la fo le fale la wosinga o le fionga ile li tia kono ya petelo savea i nei i le visa li moa ya ma puatu lo na nganga ya fa mai se fo il falitua ya kalameli male no fo alo ai o le porkalamel na o le va filfili tasi pe lua po ai a nga iai mai se le fuanga la lova a o nga vi ia le tua ya o le matu tala lea mai le pulenga le radio Samoa i au kilani ma le porkalame o le va filfili ma te fato faso i fua Samoa